Hi, hello, namaskar, namaskar, johar ge sabin koge. Ayub Singra sibil johar sab sab te elatarom tain tene ange Parmeswar Hembrom. Pitri Susun Desi YouTube channel pate esus BPM esus elatarom aro sagot tain tene. Tisinge meno jagar sikre jagar ling agu kete huju kene ape talamala bitre sikre jagar do nena hoba tana chi. Asonta kali, yani ki tomorrow. Mendo gapa lekan din re esu esu rasa re khobor ko agu kete huju kene hatu seren hoko. Ina do hoba tana Mage porob ko Delhi sakam ya, en Delhi sakam re meeting re ko kiya ka chi 6:30 baje sita, mendo sita sita meeting hobawa, enre nishchit rup se jogdan emetia hoban te senoa, kare do chilke chirgel wachi Mage porob chuile ko Delhi kida. Ena mente sabin hatu sairen hoko kojar pe tananchi gapa lekan din re niyati diuri sai, latar sai bu betan kabu, Mage porob meeting re bu attend kabu, emnenge nyapate esu esu BPM ando elatarom ando onurod tain tene. Ando kaji di saranga chi ne serme esu bani leka Mage porob hoba mente nya asa ando borosa tain tene. Ya mon kore chiken motamot mina niyati comment box re bu kaji dibu. Emneng kaji kate aro mise anya ikir jibon te johar ge.